Raporo ku ruhare rw'ubukerarugendo mu iterambere rya Afurika muri uyu mwaka 2017 igaragaza ko muri rusange ubukerarugendo kuri uyu mugabane bugenda butera imbere. Madame Chantal Line Carpentier ukuriye ihuriro ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bucuruzi n'iterambere ari naryo ryakoze iyi raporo, avuga ko kuva muri 2011 kugera muri 2014 ubukerarugendo bwagize uruhare rw'8.5% ku musaruro mbumbe wabonetse mu bihugu bya Afurika. Uruhare ngo rwiyongereye kuko hagati y'umwaka w'1995 n'1998 rwari kuri 6.8%. Tourism is growing in Africa. However, ubukerarugendo buri gutera imbere muri Afurika, ariko bwarushaho kugira uruhare mu kuzamura umusaruro mbumbe wa buri gihugu, dushoboye kurushaho kubuteza imbere, bityo bukinjiza amafaranga menshi kurushaho. Kuri ubu ubukerarugendo butanga umusaruro udahagije, cyane cyane muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Bisaba ko twongera abanyamahanga bahasura. Gusa hari icyizere. Inkuru nziza nuko ibikorwa by'ubukerarugendo muri Afurika biyobowe n'Abanyafurika ubwabo. Tourism is led by African themselves right now. Madame Chantal Line avuga ko ubukerarugendo butanga imirimo bukanateza imbere ubucuruzi, inzego ngo zitezweho uruhare rukomeye mu iterambere ry'ibihugu byinshi muri Afurika. Gusa ngo kuri uyu mugabane ibyinshi mu bihugu biracyafite imbogamizi mu kubyaza umusaruro ubukerarugendo. It is important to grow the local and regional business. Ni ingenzi kuzamura ubucuruzi imbere mu bihugu no mu karere, tugabanya amafaranga dutakaza mu gutumiza ibicuruzwa mu mahanga. Iyo akenshi abanyamahanga baza mu bihugu bazanywe n'indege mpuzamahanga, bivuze ko amafaranga batanga yigira ahandi aho gusigara mu bihugu bazamo. Bityo ni ingenzi guteza imbere ibikorwa by'ubucuruzi imbere mu bihugu, tukamenya neza niba iryinshi muri iri shoramari n'ibirivamo bisigara mu bihugu byacu, maze uyu musaruro ugashorwa mu bikorwa remezo. Ihuriro ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bucuruzi n'iterambere risanga ibi byafasha ubukerarugendo kugira uruhare rufatika mu iterambere ry'imibereho y'abaturage, iry'ubucuruzi no guteza imbere ubuhahirane bw'ibihugu, maze bigafatanya mu kuzana impinduka nziza mu bukungu. Akanama gashinzwe iby'ingendo z'indege n'ubukerarugendo ku isi kavuga ko mu mwaka wa 2016 ubukerarugendo bwinjije miliyari 304 z'amadolari, ngo zituma bugira uruhare rwa 3.3% ku musaruro mbumbe, mu gihe muri 2015 ubukerarugendo bwinjije miliyari 229 na miliyoni 800 z'amadolari, ngo amadolari yagize uruhare rwa 3% ku musaruro mbumbe w'ibihugu ku isi. Mu Rwanda, Banki Nkuru y'u Rwanda ivuga ko mu mwaka 2016 ubukungu bw'igihugu bwazamutseho 5.9% binyuze mu iterambere ry'inzego zitandukanye zirimo n'ubukerarugendo, ngo bwazamutseho 11%. Mu mwaka 2016 kandi Banki Nyafurika itsura amajyambere BAD yashimye u Rwanda na Uganda nk'ibihugu bikoresha neza umutungo kamere w'amashyamba na park mu guteza imbere imibereho y'abaturage, ngo binyuze mu kubaha akazi mu mahoteli no mu bikorwa byo gucunga inyamaswa no kubungabunga amashyamba na park, ndetse ngo hari n'amafaranga aba baturage bagenerwa buri kwezi hagendewe kuyinjiye hakodeshwa amahoteli no kwishyuza ba mukerarugendo basura ingagi n'izindi nyamaswa zibakurura. Ariko hari abavuga ko nyuma yaho mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB gitangarije ko ikiguzi cyo gusura ingagi kikubye kabiri, kikava ku madolari 750 kikagera ku madolari 1500, abarirwa mu manyarwanda asaga miliyoni 1.200,000, ngo byagabanuye ba mukerarugendo mu birunga. Ibintu ngo byanatangiye kugira ingaruka ku mibereho y'abaturage, binateye impungenge ku bukungu bw'igihugu. Low season yajya bonera munabimira nka 2-3, ariko ubu nta na kimwe meruka kubona. Ingaruka z'ubwo nukuva ko ubushomeri buriyongera, niba akakanya na ariho nakuraga imibereho bakaba abakiriya bagabanutse, urumva ko nanjye birangira ingaruka. Za Uganda, kubera ko Uganda ya low season bazisura ku mafaranga ku madolari plutôt 450, byajya muri high season bakazisura ku madolari 600. Urumva ko ntabwo azaza gutanga 500 hano Uganda enda zazibona ku giciro gito. Icyakora ikigo RDB gisobanura ko icyemezo cyo kuzamura ikiguzi cyo gusura ingagi mu birunga kitezweho kurushaho gushyigikira uburyo bwo kubungabunga park no kugira uruhare mu iterambere ry'abayituriye.